Ассаламу Ӏалайкум. ГӀалгӀай, нохчий, массаьрга дӀадо хӀара сан салам. ВаллахӀи, Делаца чӀагӀо йо ас. ГӀалгӀашна ала хӀума долуш, я нохчашна ала хӀума долуш, цхьа а дена вас я, цхьа а да сийсаз ва, цкъа а сан даг чохь ойла хилла ма яц. Суна гӀалгӀа нохчочух дӀакъастар лично для меня это большая трагедия. Тахана хилла а дац суна, уьш тогӀа дӀа ма къаьстина хилла ду. Сан дегӀах цхьа меже дӀаяьлла-кх аьлла. ГӀалгӀай, нохчий цхьа дегӀ хилла сан хьекъалехь. Суна лиъна а ду иштта хила. Ну, хьастагӀа дукха чӀогӀа айхьаза даьлла вай хӀара сообщенеш дӀасатийсар. Эцу митингехь лаьтташ болчу наха Магасехь дуьйцуш долу хӀуманашна массо а хӀуманна реза болуш Ӏаш, дуккха нохчий бац, я дуккха гӀалгӀай бац. Массо а стагахь ша-ша ваьккхичи, делахь ма хьашт доцург ду хӀара, ма вайна юкъахь хила там боцуш хӀума ду хӀара бохуш долу къамелаш вай вовшийн дуккха дӀасахьезий. ВаллахӀи, бах ас, дуккха дуьхьал вист ца хуьлуш, таппал Ӏатийна со ладоьгӀуш. Ас дуккха сайн безачаьргий, бойзачаьргий дӀасаяйтина сообщенеш ю варелаш, провокацеш ю шуна лелош ерш. ТогӀара вайна тӀехь леллинарг ду шуна хӀинца, царна юкъе бахана цхьана наха лелош дерг. Вай цхьа къам ду шуна, вай цхьа вежарий ду. Наша сила в нашем единстве. ДӀакъаьстичу хенахь, бакъдерг дийцича, суна хезна дара цхьаболчара олуш, Пригородный район шайна схьаерзо дӀакъаьсташ бу. Вай цуьнан суверенитет объявить йина дӀакъаьстичи, тӀаккха дуьйхьуна царна Пригородный район юха схьахир йолуш яц. ВаллахӀи, дуйнца дӀакхайкхадо ас шуьга, никогда в жизни за суверенитет хилла ма вац со, я и суверенитет еза а ма вац со. В составе России ваха а лиъна, боккха мохк бу, шорта бан белхаш а бу, стагана ваха а Ӏе атта а ду хӀокхул йоккха пачхьалкхехь боху ойла сан даг чохь даимана хилла ю. Но сан малая родина эр ду-кх цунах, Чечено-Ингушетия, она мне всегда была дорога. Её интересы, честь её народа я на всех уровнях защищал. Цхьана а дега, я нохчочунна, я гӀалгӀачунна со волчу меттигехь гӀо дош аьлча, ас и чекхдалийтина дац. Ас деш Делан Къуръанора далийтина дац-кх. Леташ меттиг а еана, суна кхеташ меттиг а еана, ас дӀатухуш меттиг а еана. ХӀинца иза Магасехь митинг йолчу хенахь цига хьа а оьхуш суьйли бу, маслахьате къамелаш деш, шайн дагахь. ЧӀогӀа чам байнера суна и картина дайча. Делахь хӀинца. Да, они тоже братья, къамел дац цу тӀехь. Бусалба вежарий бу уьш. Ну, в лице соседей, дагестанцев, вайна юкъе миротворцаш бахка а безаш. Оццул нахала а дойла, хӀара хӀуманаш хӀунда леладо те вай? Со стороны руководства Ингушетии или кхин лакхара хьаькамаш ара а бойла, хӀара питана хила кечлела лаьтташ йолу хӀара ситуаци сиха цхьана лар тӀе хӀунда ца ялайо те? Вай вовшашна дуьйцуш долу хӀуманаш тахана шина стага дуьхь-дуьхьал хӀоьттина, я гӀалгӀачо, я нохчочо вовшашка цкъа а аьнна долу хӀума дац. Алалур долуш хӀума а дац. Оццул осал хӀуманаш ду-кх вай тахана иза WhatsApp-ш чухула дӀасакхуьйсуш. Бохуш, сообщенеш сайн накъосташка дӀасакхехьийтина ас дуккха. Кхаш вовшах кхаьчча меттигехь и къамелаш а дина. Со дукхах йолу хан цӀахь йоккхуш вац, я 90% живу за границей. Сан и цӀахь долчу хӀуманна тӀаккха аренца волчу стеган дог чӀогӀа лозу. Цхьа хила даьлча санна хӀума ша-шена внушить дой, наб ца кхеташ, хийла буьйсий йолу. Делахь хӀинца хӀун хир ду те, хӀинца хӀун хир ду те, хӀинца хӀун дагадеана долийна те вай мостагӀаша, вай ца дезачара, хӀара митингаш лелаяра хӀара. ХӀинца в мой адрес вистхилла волу хӀокху гӀалгӀачуьнга вистхилла лаьа суна. ХӀорш дуккха а хир бу вистхуьлуш хӀинца в мой адрес. адрес. Соьга хӀара цхьа сообщение кхаьчча. Сан ваша, валлахӀи, суна хьо вевзаш ма вац. Ну, хьо гӀалгӀа хилча, хьо сан ваша ма ву. Къамел дац. Ахь иза Мальсагов Ахьмадега яздина йолу сообщение ешна ас цхьа кхо-диъ де хьалха. Точнее, цуьнга ладоьгӀна ас. ЧӀогӀа хаза къамел долуш, чӀогӀа маслахьате бага хьабуьйцуш болу мотт, хаза мотт болуш стаг ву хьо. Где-то 58, 59 лет возраст ю хьан. Сан хьуна ала гӀониг хӀумма а дац хьуна. Бакъду, цхьадолу хӀуманаш иза тӀехь дерриге а ахь дуьйцуш дерг не соответствует действительности. ХӀумма а дац, массо а ма 100% хууш ца хуьлу. Цхьадерг шена моьттарг дуьйцу, цхьадерг цхьацца книжкаш тӀера дешнарг дуьйцу, цхьадерг нахе ладоьгӀна хезнарг дуьйцу. И дерриге вай массерий дахарехь хуьлуш хӀума ду. Ну, в целом, ахь хьадеш долу къамел, хьо вуьззина гӀалгӀа хиларри, хьайна нохчий вежарий хилар ду-кх ахь схьадуьйцуш дерг. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи. Хьо мила ву хаа гӀерташ ма вац со, но я знаю, что достойный брат. Ахь динчу къамело сан дог дашийна. Суна хьох эхь хетта. Хьуна бакъдерг дийцалахь. В твоём лице дерг гӀалгӀай къомах эхь хетта суна. Ас дийцинчунна, хотя ас и къамел цхьана гӀалгӀашна дӀахазийта я нохчашна дӀахазийта дина а дацара. Сайна вовзаш волу, сайн гергарчу цхьана стаге ас яхьийтина сообщение ю иза. И сообщение яржа ма елахь аьллера ас цуьнга, сихвелла. ГӀуллакх доцург элий ас, со дохко ваьлла хьуна. И сообщение варийлахь, дӀай-схьай ма яхьийталахь. Цхьана нохчочунна, цхьана гӀалгӀачунна вас хилахь, со айса мел деш долу ламаз, Ӏамал, Ӏибадат чам хир болуш вац хьуна. Сан йиш яц тахана ара а ваьлла, массо а мара а воьллина къинтӀера ваккха. Ницкъ кхочур бац сан. Аса ахьа цхьаьнга яхьийтина хаалахь суна, со чӀогӀа юьхьӀаьржа хӀуттур ву хьуна. Ас эшахь, ца эшахь, дукха гӀуллакх доцург дийци ас. Бакъду, ас дийцинарг дерриге харц дац. Суна хӀинца подробносташ яло-м ца лаьа даже. Дуккха бакъдерг ду хьуна, сан ваша, ас дийцинчун юккъехь. А что касается земли, валлахӀи, хьо тахана хьайн лаахь Нохчийчу веана, хьайн лаахь ГӀалгӀайчохь ваха йиш йолуш ма ву. Хьан, сан, ворхӀ да ваьхна мохк бу-кх иза. Тахана вайна хаьа, вай хьакъастийна дӀай-схьай. Вай дай Ӏийна а бац, юкъахь доза а долуш. Шен луъург сехьа ваьлла а Ӏийна, шен луъург дехьа ваьлла а Ӏийна. ХӀинцачул тӀаьхьа иштта Ӏе дезаш а ду, ца Ӏийча вайна эхь ду. Со массо а хӀуманал чӀогӀа дохко ваьлла цхьа хӀума ду-кх айса дийцинчу къамелехь. Ас гӀуллакх доцуш цхьана нехан фамилеш ехира. Действительно, фамилеш гӀазкхийн фамилех тера ю. ВаллахӀи, боху ас шуьга, ас фамилеш яхчаьрга, Делан дуьхьа, пайхамаран дуьхьа, суна къинтӀера довлалаш. Сан шуна ала гӀониг хӀума а дац шуна, шариӀато мага а ца до шуна. Цундела сан шуьга сайн къинтӀера довлар доьху ас. Шун тӀехь тӀаккха дерриге гӀалгӀай, шайн дерриге орстхой, шайн дерриге нохчий, в целом вай нехан къоме массаьрга а боху шуна ас. Делан дуьхьа, пайхамаран дуьхьа, суна къинтӀера довлалаш. Соьга а хаьттина, яржийна а яц шуна и сан сообщение. Я шуна цхьана а дена ала гӀониг а долуш, ас и язйина а яцара шуна. Шуна юкъерий, тхуна юкъерий цу хенахь, хӀинций, цхьа нах бу-кх, хӀара дуьне бертал кхетийтина, вай вовшийн барт ца хилчхьана, бохуш болх беш. Оцу наха со, со санначеран, опять-таки, шуна юкъера, тхуна юкъера дуккха а нехан дегнаш доха а дина, дуккха а нахана цара дечу къамелех вас яьлла, оцу тӀе а тоьхна, мы на провокации поддались. ХӀинца вай вовшашка дуьйцуш долу хӀуманаш чӀогӀа гена довлуш дахка. ЧӀогӀа хаза доцуш, чӀогӀа вайгахь товш доцуш хӀуманаш ду-кх вайгара хӀинца довлуш. Со цхьаннах лаьцна эр ду ас, Делан дуьхьа, пайхамаран дуьхьа, вай массеран устазийн дуьхьа, суна къинтӀера довлалаш. Шух уггар ледарлиг соьл тоьлуш ву шуна. Кхийтина шу? Кхин чӀогӀа муха ала деза, суна ца хаьа. Нагахь санна ахьа иза кхин чӀогӀа ала деза, цхьамма суна подсказать, со кхин чӀогӀа эр долуш ву-кх. ХӀокху сан къамелций со вовзаш берш дуккха хир болуш боху WhatsApp-ш чохь. Цкъа а шина стагана юкъа питана тесна а дац, таса йиш йолуш а дац. Вай. Шуна цхьана дена кхин, и сайн цхьа накъост воцчул совнах, и къамел дӀахазийта, ас и аьлла а дацара. Бакъдерг дийцичи, хӀинца хӀара дуьхьал хьан къамел деш волу хӀара кӀант, хӀара къонах. ХӀокхуьнан сообщение еха ю, хӀинца сайниг яхьлуш лаьтта. ХӀокхо мел ялийна йолу, масалан, дуьхьала тоха, дуьхьала хӀума дало суна дага ца догӀу, дехо дара и къамел. В целом, со и цо сайн буьллуш болу бехк тӀелаца реза ву, ас и тӀелеций. КхидӀа ма дийцахьара аша хӀара къамелаш. Со ма хьехавахьара аша, е и къамел динарг ма хьехавахьара аша. И цо ша спокойный волчу хенахь аьнна доцург аьлла хир долуш ду. И гӀозлон ас динчу къамелан. Провокатор боху цо, Удугов рупор боху цо. Удугов суна телевизор чохь бен гина стаг вац. И Нохчийчуьра араваьллачхьана дуьйна. ТохӀара завотделом по делам религии со волчу хенахь, хӀетахь гина суна цкъа шозза салам делла ас цуьнга, кхин сан бала болуш хилла стаг вац иза. ХӀара дуьне бертал кхетчий бах ас юха, вай вовшийн барт бохо йиш йолуш дац шуна. Тхан паччахьо аьллера шуьга, какая разница, шу тхо долчу хьийчий, тхо шу долчу хьийчий вай цхьа къам ду аьлла. Цул нийса къамел дацара. ХӀетахь тхо реза доцуш къамелаш дуккха схьахезош дара ГӀалгӀай махкара. Варийлаш мегар дац шуна провокацеш. Вай дерриш бу шуна, вай дегӀан меже ю шуна и гӀалгӀай къам. Ма-дарра аьлча, нохчийн къоман тукхум ду шуна бохуш Ӏийна ду тхо. Ахьа хӀинца шаьш отдельный къам ду бахахь, я это только приветствую. Со эхь хетар долуш вац хьуна, гӀалгӀай къам хиларх, гӀалгӀай успех хиларх, я халахетар долуш вац хьуна. Ну, суна цхьа хӀума-м хаьа 100%. Аса и дукха-дукха дийца а дийцина, юха каждый чо шена луъу-луъург тӀе олуш, дӀадоккхуш цунах, вайна вас хин йолу, вайна юкъа питана догӀун долу хӀума хиларна кхоьруш, аса дукха ца олу хьоьга. Суна цхьа хӀума хаьа-кх 100%. 300 лет назад хилийла и, я 500 лет назад хилийла иза, я 1000 лет назад хилийла иза. Тахана ши къам хилла, дӀасайкъаьстина болу гӀалгӀай, нохчий цу хенахь цхьа къам хиллий хаьа-кх суна. Единое целое. Ас аьлларг бакъдерг дийцичи, вай вовшах къаьстина халахеташ аьлла ду. Кхин тӀе вайна юкъахь болчу цхьаболчу наха вай барт бохо гӀерташ, вайна юкъе хӀуъу деачи шек ца бовлуш, вай вовшах кхетарх кхоьруш, цара дуьйцуш долчу къамелаш карзах а ваьккхина. Аьлла ду хьуна ас айса аьлларг. Сан ваша, хьо суна къинтӀера валалахь. В твоём лице весь ингушский народ. КъинтӀера довлалаш суна, Делан дуьхьа, пайхамаран дуьхьа, вай устазийн дуьхьа. Ахьа Илсхан-Юртара Хьаьжин цӀе яьккхинчу хенахь, Дала къайле тойла цуьнан. Валлахи, сан дог лаз ма дира. Хьаьжас ваха а вахана. Хьаьжас вежарий дина, вежарий ду-кх вай, кхин хӀун оьшуш дара вайна? Кхин хӀун доккха хила дезара? Вайна юкъахь вашалла хила, кхин хӀун бахьана хила дезара? Аьлла, сан дог лазийна хьуна. Со ламаз-марха а долуш, дукха зима волуш дуьйна. Сайн ма-хуьллу, нийсонан тӀехь чекхвала гӀерташ, хьан веана ву хьуна таханлерчу дийне кхаччалц. Мне за 50 лет. Нийса бахахь, сан хьекъал хиллехьара ас, и гӀоза вахханчу тӀехь оцу сайн накъосте и къамел дийр дацара хьуна. ГӀалгӀашна дӀахазийтий, нохчашна дӀахазийтий, ас и дина а дац хьуна и къамел. Я обращаюсь к одному своему другу. Цо сайга цхьа сообщение схьаяийтинчу хенахь, Рамзан Кадыров, хьоьга ду сан къамел бохуш, цхьа гӀалгӀа ву цу чохь вистхилла. Цхьа в резкой форме вистхуьлу иза, тӀаьхьарий шен къамел чекхдолчу хенахь олу цо оцу Кадыровсий, Евкуровс обмен йина йолчу оцу латтана тӀехь, цу тӀе цхьа нохчо вагӀахь, ша могуьйтур дац ала гӀерташ ву иза. Оцо и гӀоза вахийтина, через 2 минуты яздинера и сообщение. И сообщение сайга хьаяийтина волчу накъосте ас. И язъечул со велавелира. Вайшимма хӀара къамел тахана вовшашка дечул а, хьан къамел, сан къамел вайшинне къоме дӀахозуьйтучул а со велавелира. Хьоьга кхин цхьа хӀума эр ду ас, сан ваша. Хьо цхьанхьа заграницехь волчух тера ду. Со а ву хьуна заграницей. Во всеуслышание. ГӀалгӀашна, нохчашна дӀахозуьйтуш боху хьуна ас. Хьо соьл тоьлу хьуна. Хьо соьл тоьлу хьуна, хӀунда аьлча хьо хьайн ма-хуьллу бакъо толо гӀерташ ву, сан хьекъалехь. Хьайн ма-хуьллу нохчашна, гӀалгӀашна халахетар ца дан гӀерташ ву хьо. Валлахи, и халахетар нохчашна, гӀалгӀашна хиларх кхоьруш лелла-м всю жизнь со а ву хьуна. ХӀинца а кхоьруш ву. Со дохко ваьлла хьуна. Ас хьоьга с поднятой головой дӀакъамел вайшиъ дуьхьадоьлла хӀоьттича дийр долуш дацара хьуна. Соьгара ледарло яьлла. Соьгара яла хьакъ доцуш долу ледарло яьлла, цхьа провокаторш бахьана долуш. Суна хьо хьан цӀе хаа а ца лаьа хьуна. Хьо Ӏаш волу меттиг хаа а ца лаьа хьуна. Хьо даже ахь в мой адрес суна хьайн оьгӀазваханчу тӀехь боху ахь иза. Вайшиъ дуьхь-дуьхьал кхетча, всё равно ши ваша ма вайшиъ, вайшиъ мара а иккхина. Дицделла и массо а ма, кхин ма делахь и къамел аьлла, вовшашка иштта. Воккха цхьаъ воккханиг хила, вай жиманиг хила, и къамел дан декхар долуш шиъ ву вайшиъ. Цундела боху ас хьоьга, дицделахь, ахьа а дицделахь, и хезачара массара а дицделаш. И къамел диш ца дуьтуш, гена дӀагӀур ду шуна, потому что это на руку нашим недругам. ХӀинца кхин вахвала ца лаьа суна. Дуккха а дийци ас. ТӀаьхьарий тӀе боху ас, Делан дуьхьа, пайхамаран дуьхьа, вай массеран устазийн дуьхьа. Бусулба нах, гӀалгӀай, нохчий, орстхой, къамел дац. Шуьга массаьрга а дӀабоху ас, бусулба нах, суна къинтӀера довлалаш. Шу къинтӀера ца довлахь, сан гӀуллакх тиша ду шуна. Сан вон меттиг бац шуна, шу къинтӀера ца девлча. Шу доцург сан адам вац шуна. Я один из вас. Галваьлларг нисвеш, нисвеллачунна гӀо деш, хьабаьхкина бу вай дай даиманна. Из числа чеченцев, ингушей. Цундела со аша дӀа а кхуссур вац. Со аша девна нахала а ваьккхина, сийсаз вийр вац. ХӀунда аьлча суна хилча и гӀониг, и сийсаз хӀума шуна а хуьлуш ду. Иза хууш ву шуна сан. ХӀинца хӀара сан къамел шайна ма луъу даржор ду аша. Шуна хьалха ас къинтӀера довла аларх со эхь ду моьттуш вац. ХӀунда аьлча шен стагана хьалха ша галваьлча, Делан, пайхамаран дуьхьа суна къинтӀера валалахь ала декхар ву-кх массо а бусулба стаг, массо а нохчо, гӀалгӀа. Массеран Ӏадика йойла шу. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва.